intro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Rana Susiawati Dan nama saya Indah. Kita dari kelas 10 IPA 1. Di sini kita akan membuat video yaitu tentang etika batuk dan bersin, Dan tata cara cuci tangan yang benar. yaitu untuk memenuhi tugas dari Bapak Ridwan Ali Arsyad Nur Farinduri SPD AIPO. Oke, selamat menyaksikan. Basahi tangan dulu pakai sabun, lalu Telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari mengunci. Putar ibu jari, ujung tangan, bilas air mengalir, pergelangan tangan, selesai. Nah, itulah etika batuk dan bersin. Dan tata cara cuci tangan yang benar. Sekian dari kami, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.